Azul fell-awen, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka sslam n Lmasiḥ fell-awen, fell-akent, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi, lbaraka n Umeɣlal ad tili yid-wen. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin, akka wid i d-ikecmen, i wid ad d-ikecmen si lewqat, akka kra n lewqat. Voilà, comme d'habitude, nuɣal-d ar ɣur-wen. Ass-agi, c'est la journée d'intercession, d acafaɛ d taẓallit. Donc, nweɛd-iken i wakken ad d-nuɣal, i wakken ad ncafaɛ, i wakken ad neẓẓal. Ass-agi, spécialement, c'est une journée d'intercession. Donc, wid yeḥwaǧen taẓallit, zemren si tura ad aɣ-d-arun, akka ticki, akka ad d-nessali akk les sujets de prière, ad neẓẓal ɣef aytmaten d taysetmatin yeḥwaǧen, ad neẓẓal akka, vraiment, nessuter Sidi Ṛebbi i wakken ad aɣ-iguidi, akka ad aɣ-yawi di lewhi-ines, d netta ara aɣ-d-ifken une direction, amek ara neẓẓal. Donc, ad d-neṭṭef si leɛḍil, ma yella wid i d-islan, ma yella tsellem-d aytmaten taysetmatin, yelha ad yi-d-xemmen sin, ma yella tsellem-d, ma ulac problème akka di ṣṣut. Donc, Ferḥat Yacuɛa, azul, azul fell-awen, azul fell-ak a gma, Ferḥat. Lbaraka n Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, tanemmirt a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka nettsellim akk fell-awen aytmaten taysetmatin. Sufyan Cayeb a gma, azul fell-ak a gma. Nadia Meddur, Madur, azul a gma, slam Lmasiḥ a wetma, ṣaḥet, slam Lmasiḥ fell-awen, d-tenna, slam Lmasiḥ ula d kemmini a wetma. Donc, Idir Kerruc, Dieu vous bénit, akka Ṛebbi ad ken-ibarek, tanemmirt ula d keččini, soyez bénis, Ṛebbi ad k-ibarek a gma. Karima, Karima, bonsoir. Donc, tanemmirt a wetma Karima, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, ma yella tsellem-d, init-iyi-d, xedmet-iyi-d ṣṣut, ad ẓreɣ ma yella tsellem-d, Ṛebbi ad k-ibarek. Très bien, donc, apparemment qqaren-iyi-d nsell. Azul, Arezqi Benamer, azul a gma. Azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, ula d keččini, soyez bénis. Donc, wetma Karima, la k-teqqar 10 sur 10, ṣaḥit a wetma. Sufyan, yenna-d 10 sur 10, 10 ɣef 10. Nadia, tanemmirt akk i waytmaten i d-ixedmen akka. Ass-agi nekcem-d ciṭuḥ zik, akka nebɣa ad nkumaṣi zik. Ɛisa Twalit, yenna-ak azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, akka ula d keččini, soyez bénis, Ṛebbi ad k-ibarek a gma. Lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, akk fell-akent, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, slam Lmasiḥ fell-awen. Suhila Malum, donc azul, Ṛebbi ad k-ibarek, 10 ɣef 10, tanemmirt a wetma, 10 sur 10. Cabḥa Benamur, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, azul a wetma Cabḥa, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmi. Karima, Ṛebbi ad k-ibarek. Tanemmirt, Ǧamal Kacer, ttsellimen aṭas fell-ak, azul a Ǧamal, Ṛebbi ad k-ibarek, kečč akk d twacult-ik. Ttsellimen aṭas, nessaram bxir akk i tellam, akka nessawaḍ-awen sslam d aḥmayan, akka qqaren. Ass-agi iwet-iyi ubeḥri ciṭuḥ. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten, wid i d-ikecmen di lewqat-agi, akk wid ad d-ikecmen di lewqat-a, nernu ciṭuḥ akka ad d-kecmen waytmaten, ad nkumaṣi. C'est une journée i ihegga Sidi Ṛebbi, d ass ajdid i ihegga Umeɣlal Sidi Ṛebbi, i wakken akka wid, d asmekti kan, aql-aɣ sur trois plateformes, donc nella di la page-nni f snat Facebook, la page-nni n Muḥend Ameqqran, akked la page Salvation Media 7, tella diɣ la page sur YouTube, i wid i ɣ-d-ittwalin diɣen, akka sur YouTube, zemren ad ɣ-d-ḍefren diɣen sur YouTube, Facebook. Alléluia. Ibarisen, akka, Ibarisen, azul fell-ak, Église Kabyle de Paris, Centre Évangélique, afud igerrzen, aytmaten, gma Muḥend, tanemmirt, akka Ṛebbi ad ken-ibarek ula d kenwi, soyez bénis, aytmaten. Ferḥat Yacuɛa, azul fell-ak. Ṛebbi ad k-ibarek a gma, ṣaḥit ula d keččini a gma Ǧamal, nettsellim, nniɣ-d aṭas, aṭas fell-awen. Ncedha aytmaten, ncedha-ken, ncedha akk la présence akka, la communion d waytmaten. Mi ad neḥmed Sidi Ṛebbi ɣef tegnit-agi i ɣ-d-ifka, nezmer ad neddakel, nezmer ad nemyewali, xas akka mbaɛad. Azul, Biba Bougie, azul a wetma Biba, soyez bénie. Love Peace, azul. Ay atmaten-iw, azul ula d keččini, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Sslam Lmasiḥ fell-awen, akked sslam Lmasiḥ fell-awen ɣef yal yiwen d yal yiwet. Haleluya. Sonia Abidat Taman, azul fell-am a Sonia. Ruth Anna, azul fell-awen, azul a wetma. Soyez bénie, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Nathalie, azul. Nathalie, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Ttsellimen aṭas fell-awen, Sabrina akked Merzuq, Ṛebbi ad ken-ibarek. Azul, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, ula d keččini, soyez bénie. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, bla leɛḍil, akka akken nuɣ tannumi ad nebdu le live n wass-agi, akka bla ccek ur nezmir ara ad nkumasi bla ma nmeched-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i wakken ad izwir zdat-neɣ, axaṭer nebla yes ulac acu nezmer ad t-nexdem. Vraiment, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi di la journée-agi ad aɣ-yefk lewhi, ad aɣ-d-yefk une direction, ad d-yefk vraiment tazmert, ad aɣ-d-yefk lewhi-ines netta, ad iwelleh Sidi Ṛebbi akka ɣef lecɣal i f ara neẓẓal tameddit-agi, nebla ccek, akka Sidi Ṛebbi ad ibarek, nebla ccek Sidi Ṛebbi ad d-yeldi tiwwura. A Baba Ṛebbi aḥnin, rriɣ-n akk gar ifassen-ik akk tameddit n wass-agi, la journée n tẓallit d ucafaɛ. Ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, tazwara, ad k-iniɣ ṣaḥit, axaṭer tefkiḍ-aɣ tagnit-agi i wakken ad neddakel d waytmaten d taysetmatin. Tefkiḍ-aɣ tagnit-agi i wakken ad neẓẓal, i wakken ad ncafaɛ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ ɣef ttawil-agi n l'internet, ɣef ttawil-agi d-tefkiḍ, d ttawil i wakken ad nessiweḍ, a Sidi Ṛebbi, i wakken xas nembaɛad, meɛna, a Sidi Ṛebbi, ulawen-nneɣ dduklen-d, ad k-iniɣ tanemmirt, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef yessetma d wayetma merra i d-ikecmen di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, nebɣa tameddit-agi ad d-nawi akk, a Baba Ṛebbi, tiɛekmin-nneɣ, nebɣa ad d-nawi iɣeblan-nneɣ, xaṭer kečč i d-illan di Philippiens 4:4, awit-d akk lmeḥwaǧ-nwen di tẓallit. I d ayen ara nexdem tameddit-agi, axaṭer ad t-nexdem, axaṭer numen s tezmert-ik, numen d akken kulci itteddu s tẓallit, kulci yettunefk-d s tẓallit. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, sers ddehhan-ak ɣef le live n wass-agi, axaṭer nebla yes-k, a Ṛṛuḥ Lqudus, ula a Ṛṛuḥ Lqudus, ulac acu nezmer ad t-nexdem. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ-d lewhi, efk-aɣ-d une direction, efk-aɣ-d tazmert i wakken ad ncafaɛ ɣef aytmaten d taysetmatin yuḥwaǧen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, ad d-nawi akk iɣeblan-nsen, ad d-nawi akk icqerra-nsen, ad d-nawi akk lexṣaṣ-nsen tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi. Barek lewqat ara nesɛeddi di lmeḥḍar-inek, di tiltin-inek, ama d lewqat n leḥmadi, ama d lewqat n faruq n wawal inek, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nili d tafat, i wakken ad nili d lbaraka i waytmaten d taysetmatin. Burek a Baba Ṛebbi, yessetma d wayetma diɣen i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi, ṛṛeḥma-k neɣ tazmert-ik ad tili fell-aneɣ merra, fell-asen, Sidi Ṛebbi, aytmaten akk i ɣ-d-ittmaqalen di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Haleluya, haleluya. Mulud, azul fell-ak, akka, azul fell-ak a gma Mulud. Ṛebbi ad k-ibarek. Akka Lmasiḥ, sslam n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, ula Ɛid Mɛemmri, azul a gma Meqqran, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Akka, soyez bénis, aytmaten taysetmatin, Muḥemmed Kader, Rachel, si Bgayet, azul fell-ak a gma Muḥend, Ṛebbi ad k-ibarek, amen. Kečč akked twacult-ik. Tanemmirt a wetma, Dieu vous bénit, Mulud Bucabana. Donc, tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikecmen. Akka si tura, wid yuḥwaǧen taẓallit d tiɣri, donc, tzemrem ad ɣ-d-tarum si tura, i wakken ad d-neṭṭef les prières-nwen, neɣ ad d-neṭṭef les sujets de prière, ad neẓẓal a ticki cwiṭ acemma. Baciri Mulud, azul a gma Muḥend, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Tanemmirt a gma. Soyez bénis, merḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin, akken nuɣ tannumi, nebla ccek, akka nezgwir di lewqat n leḥmadi, ẓer acuɣer i nezgwir di lewqat n leḥmadi, parce que yettili Sidi Ṛebbi, yettili di tlemmast n leḥmadi n wegdud-is. Dɣa d annect-agi ara nexdem, ad nezwir Sidi Ṛebbi di tmeddit n wass-agi, ad t-id-nenced, i wakken d netta ara iseddun akka, ad t-id-nenced ṛṛuḥ-is, ad yili gar-aneɣ aytmaten taysetmatin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dɣa sɛeddit akka un temps de louange. Ɛisa, fell-ak i ttekleɣ, ɣur-k i rriɣ yakk tudert-iw, yal ass ɣur-k i ssawaleɣ, ad d-tefkeḍ lehna i terwiḥt-iw. Sidna Ɛisa, fell-ak i ttekleɣ, ɣur-k i rriɣ akk tudert-iw, yal ass ɣur-k i ssawaleɣ, ad d-tefkeḍ lehna i terwiḥt-iw. Ccan-ik meqqer, yesɛa lqima, tusiḍ-d ar ɣur-i i wakken ad ttwasellkeɣ. Tewwiḍ taɛkumt-iw ɣef udrar n Gulguṭa, uzzlen idammen-ik i wakken ad ttwasellkeɣ. Keččini d lehna, keččini, kečč d leḥmala, keččini, keččini d lehna, keččini, kečč d leḥmala, keččini. Sidna Ɛisa, sel-d i teɣri, sers-d ṛṛuḥ-ik ad yezdeɣ deg-i. Zeddeɣ ixemmimen-iw, zdeg merra ul-iw, lebɣi-k ad d-yeḍru di tudert-iw. Sidna Ɛisa, sel-d i teɣri, sers-d ṛṛuḥ-ik ad yezdeɣ deg-i. Seddu ixemmimen-iw, zdeg merra ul-iw, lebɣi-k ad d-yeḍru di tudert-iw. Ayen i d-iteddun, rriɣ-t-in gar ifassen-ik. Efk-iyi-d ṣṣber i wakken ad awḍeɣ iswi. Qebleɣ lewṣayat-ik, ad ḥerzeɣ lewṣayat-ik. Keččini d lehna, keččini, kečč d leḥmala, keččini, keččini d lehna, keččini, kečč d leḥmala, keččini. Sidna Ɛisa, fell-ak i ttekleɣ, ɣur-k i rriɣ yakk tudert-iw, yal ass ɣur-k i ssawaleɣ, ad d-tefkeḍ lehna i terwiḥt-iw. Sidna Ɛisa, fell-ak i ttekleɣ, ɣur-k i rriɣ yakk tudert-iw, yal ass ɣur-k i ssawaleɣ, ad d-tefkeḍ lehna i terwiḥt-iw. Ayen i d-iteddun, rriɣ-t-in gar ifassen-ik. Efk-iyi-d ṣṣber i wakken ad awḍeɣ iswi. Ad qadreɣ lewṣayat-ik. Keččini d lehna, keččini. Kečč d leḥmala, keččini. Keččini d lehna, keččini. Kečč d leḥmala, keččini. Kečč d leḥmala, keččini. Keččini d lehna, keččini. Halleluya, halleluya. Halleluya, Yasuɛ Lmasiḥ, fell-ak i fi nettkel. Fell-ak i fi nettkel tameddit-agi, ay Ameɣlal. Kečč i d-llan d amsellek, ulac acu yuɛren fell-ak, ay Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi, ad nerr lettkal-nneɣ deg-k, ay Ameɣlal. D kečč ara d-islen i isuɣan-nneɣ, d kečč ara d-islen i teɣri-nneɣ, ay Ameɣlal. Akka i d-inna wawal-ik, a nnger n wemdan itteklen ɣef umdan. Mi am rrezg n wemdan itteklen ɣef Umeɣlal. A Baba Ṛebbi, taddarit-nneɣ, lferḥ-nneɣ, lehna-nneɣ, ṭṭmana-nneɣ, d kečč i tt-id-ittmuddun, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ar ɣur-k kan i yella usteɛfu, ar ɣur-k i tella talwit. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, imi d kečč i ɣ-iselken, imi d kečč i d-yerzan ar tudert-nneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ, tefkiḍ iman-ik d asfel. Halleluya, halleluya. Ameɣlal Sidi Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ ifka-yaɣ lferḥ, ay atmaten. Lferḥ mačči kan d lferḥ menwala, mi yenna-ak Sidi Ṛebbi, lferḥ ara wen-fkeɣ, mačči am win, neɣ lehna ara wen-d-fkeɣ, ifka-yaɣ lferḥ, lehna, inek mačči am tin d-tettmuddu ddunit. Ay atmaten, ddunit yezmer ad tferḥeḍ kra lweqt, mbeɛd ad tuɣaleḍ akka ad iruḥ lferḥ-nni, meɛna lferḥ ara k-d-ifk Sidi Ṛebbi. Aṣerwu ara k-isseṛwu Sidi Ṛebbi weḥd-s. Donc c'est pour ça, ay atmaten, bɣiɣ akka ccna-agi, ad s-nini tefkiḍ-iyi-d lferḥ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tefkiḍ i lferḥ-inek mal, a Yasuɛ, umneɣ yis-k. Ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel. Tudert n lehna ay ufiɣ ɣur-k. Tefkiḍ i lferḥ-inek mal, a Yasuɛ, umneɣ yis-k. Ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel. Am sseɛd n win yeddan yid-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Di teɣzant ilin lmut, ad beddeɣ ur ttagadeɣ. Di tlemmast igerrawen, ad ɛeddiɣ yes-k ad nedheɣ. Illu-iw amekdi, fell-ak ttekleɣ. Di teɣzant ilin lmut, ad beddeɣ ur ttagadeɣ. Di tlemmast igerrawen, ad ɛeddiɣ yes-k ad nedheɣ. Tettiliḍ yid-i, fell-ak ttekleɣ. Ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, tcennu f lɛaḍima-k, ad tini kečč i d Illu. Tefkiḍ i lferḥ i nnekmal, a Yasuɛ umneɣ yes-k. Ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel. D tudert n lehna i ufiɣ ɣur-k. Tefkiḍ i lferḥ i nnekmal, a Yasuɛ umneɣ yes-k. Ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel. Am sseɛd n win yeddan yid-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ f leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ f lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ f leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ f lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Halleluya. Baba Ṛebbi, ad suɣeɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, ad cnuɣ lɛezz-ik, ad cnuɣ tmeɣri-k, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, ṣaḥit imi i tefkiḍ lferḥ yennekmal. Lferḥ, a Baba Ṛebbi aḥnin, i d-tettmudduḍ, mačči am win d-yettmuddu ddunit. D kečč i yessefraḥen tirwiḥin-nneɣ. Sidi Ṛebbi, mkul mi ara neɛyu, mkul mi ara nefcel, nettqerrib-d ar ɣur-k. Xas ad nɛeddi i teɣzantin n lmut, akken d-yenna ccna-agi, akken d-yenna Dawed, ur ttagadeɣ acemma, axaṭer telliḍ yid-i, ay Ameɣlal. Tettiliḍ yid-neɣ, a Baba Ṛebbi, ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, axaṭer keččini telhiḍ. أنت صالح يا رب. Tfazeḍ, tfazeḍ di yal taswiɛt. Halleluya, halleluya. الرب حنان ورحيم، رب طويل الروح، الرب كثير الرحمة، الرب صالح للكل. الرب حنان ورحيم، الرب طويل الروح، الرب طويل الرحمة، الرب صالح للكل. أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحم على كل أعمالك. أحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. أحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك بمجد ملكك. ينطق بجبروتك، يتكلم. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك في كل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل الدهور، وسلطانك في كل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل الدهور، وسلطانك في كل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل الدهور، وسلطانك في كل دور فدور، دور فدور. أنت صالح lkul. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. ومراحم على كل أعمالك. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. ومراحم على كل أعمالك. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. ومراحم على كل أعمالك. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. أنت صالح للكل. ومراحم على كل أعمالك. A Ṛebbi, acḥal telhiḍ! D tidet ay Ameɣlal, telhiḍ, tfazeḍ di mkul lweqt ay Ameɣlal. A Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ akken tebɣu tili teswiɛt i d-ttidireɣ. Ḥmed-it a gma, a wetma, akken tebɣu tili teswiɛt, ama telha, ama txuṣ. Ameɣlal Sidi Ṛebbi yuklal ad t-tḥemdeḍ, tessaliḍ ccan. Ameɣlal yelha di mkul lweqt. الرب صالح, Ameɣlal yelha di lecɣal-is, yelha, ifaz, ulac d acu ara s-d-tessukkes wemdan. A Ṛebbi, ṣaḥit ɣef lehhu-inek, ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-inek, ṣaḥit ɣef leḥmala i d aɣ-tḥemmleḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, s wannuz akked ṭṭaɛa ad d-qerbeɣ tameddit-agi akked wayetma. A Ṛebbi, ad nessali isem-ik i d-ikkan sennig yismawen. A Ṛebbi, keččini ad taliḍ, nekkni ad nṣubb. A Ṛebbi, nuklal, tuklaleḍ leqder, tuklaleḍ ccan, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi aḥnin, ulac wi k-icuban. D kečč i d Ameɣlal. Nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad nesseǧǧed tameddit-agi zdat-k. Nebɣa ad neknu zdat-k, ad k-d-nawi lewɛadi-nneɣ, ad k-d-nawi leḥmadi-nneɣ, ad k-d-nawi ulawen-nneɣ, a Sidi. A Baba Ṛebbi, acḥal meqqer yisem-ik, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, di tiltin-ik i nesteɛfa. Akken i k-yenna Buṭrus, a Yasuɛ Lmasiḥ: Sani ara nerr? Ulac anda ara nerr. Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k i tella tudert, ar ɣur-k i yella usteɛfu, ar ɣur-k i tella ṭṭmana, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, mkul mi ara nettucewwel, mkul, a Baba Ṛebbi, ma yella tcewwlent terwiḥin-nneɣ, Sidi Ṛebbi, d kečč i ɣ-issefraḥen. Ar ɣur-k i tella lehna, ar ɣur-k i yella usteɛfu, a Sidi. A Baba Ṛebbi, d kečč i d ṭṭmana-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Nebɣa ad d-nsers akk, a Baba Ṛebbi, tiɛekkumin-nneɣ. Nebɣa akk ad d-nsers akk, a Sidi Ṛebbi, ayen nesɛa tameddit-agi, ifaz, yelha, i lɛaḍima-inek, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ. Nous te bénissons, Seigneur. Nous te bénissons, nous te louons, Seigneur. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi, ad ittubarek yisem-ik. Ad nesteṛḥeb, a Baba Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik i tlemmast-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ulac wi k-icuban. Dans ta présence, a Sidi Ṛebbi, di tiltin-ik, ad fettin wulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad fettin wulawen-nneɣ, a Sidi. A Baba Ṛebbi, ayen akk nesɛa, ayen akk i nesɛa, ifaz i keččini tameddit-agi. Mebla yes-k, a Sidi, ulac acu nezmer ad t-nexdem. Akken d-nnecd, ad d-nnecd ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi. Il va agir. Xaṭer, a Sidi Ṛebbi, teqqareḍ deg wawal-ik: "Je siège au milieu de ma louange." Ttiliɣ di tlemmast n leḥmadi n wegdud-iw. A Baba Ṛebbi, ad d-nnecd ṛṛuḥ-ik i tlemmast-nneɣ. Ad d-nnecd tiltin-ik, a Sidi Ṛebbi, gar-aneɣ. Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad iqdec gar-aneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, tu vas agir, tu vas agir dans nos cœurs, Seigneur. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ ulawen-nneɣ ad k-t-in-nehdu tameddit-agi, a Baba Ṛebbi. Ad k-in-nefk akk, a Baba Ṛebbi, ixemmimen-nneɣ. Ad k-in-nefk akk a Baba Ṛebbi ulawen-nneɣ tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ulac wi k-icuban, ulac wi yellan am keččini, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, nefṛeḥ mi k-nesɛa d Ameɣlal, nefṛeḥ mi k-nesɛa d Baba-tneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin, nefṛeḥ mi d-nemlal, imi d-terziḍ ɣer lḥayat-nneɣ, ɣer tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik, sers afus-ik ɣef yal gma d wetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Halleluya, halleluya. À toi la gloire, à toi l'honneur, i kečč leqder, i kečč lɛezz, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Halleluya, halleluya. Qerreb-d a gma tameddit-agi ɣer Sidi Ṛebbi. Qerreb-d ahat s facal-inek, yezmer ahat teqqareḍ-as ur uklaleɣ ara. Yezmer ahat teqqareḍ-as nekkini, d acu-yi nekkini? Wakken ad d-qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem a wetma. As-d akkenni s ḍɛafa-inek, i k-iqqar Sidi Ṛebbi, qerreb-d ar ɣur-i. Qerreb-d ar ɣur-i, qerreb-d ar ɣur-i, a yelli, a mmi, i k-iqqar Sidi Ṛebbi tameddit-agi. Iwakken ad taǧweḍ, iwakken ad k-d-fkeɣ, ad tawiḍ, ad tagmeḍ sɣur-i. Xaṭer Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin, dans sa présence, il renouvelle, akka, irfed-aɣ-id. Tarwiḥt yeɛyan, ahat teɛyiḍ, ahat tettidireḍ tiswiɛin iweɛren, mi tameddit-agi qerreb-d ɣer Sidi Ṛebbi, iwakken ad k-id-irfed di lmeḥḍer-ines, di la présence-ines, ay atmaten taysetmatin. Dans sa présence, ara naf les solutions, ara naf tifrat. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Dans sa présence, ay atmaten taysetmatin, ttbeddilen wulawen-nneɣ, fettin wulawen-nneɣ zdat-s. Akka, ilaq ad nili sensible, ay atmaten taysetmatin, i la présence de Dieu. Mi ara neqqim di Sidi Ṛebbi, dans sa présence. Akka, ad nili attentif à sa parole. Ad neǧǧ Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ihḍer. Ṛebbi yettmeslay-d, ad k-d-imeslay tameddit-agi, ad m-d-imeslay a wetma, ad k-d-imeslay a gma. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in awal-ik. Kra n tseddarin, a Sidi Ṛebbi, ad nemyencourager d waytmaten tameddit-agi, ad nemyefk afud. Sidi Ṛebbi, vraiment, sers afus-ik ɣef wawal-ik. Sidi Ṛebbi, ad k-iniɣ ṣaḥḥit f lewqat-agi nesɛedda, ack-iten, lewqat n leḥmadi. Heggi ulawen-nneɣ i wakken on va recevoir, i wakken ad d-neṭṭef, a Baba Ṛebbi, awal-ik, awal-ik ad yili d zzerriɛa. D zzerriɛa, a Baba Ṛebbi, ara yeɣlin tameddit-agi deg wulawen n waytmaten d taysetmatin. A Baba Ṛebbi, ad d-yawi lfakya deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Halleluya. Acḥal n tikkal, ay atmaten taysetmatin, nekni d imdanen. Akka, ikeččem-aɣ lxuf, yettili tudert akka, ttilin iɣeblan, ttilin des situations très difficiles. I tikwal, ay atmaten taysetmatin, yezmer ad d-teɣli fell-ak ahat d lehlak, yezmer d taswiɛt iweɛren, yezmer d taswiɛt n ddiq, yezmer d iɣeblan, yezmer d lḥaǧa ur tebniḍ ara, yezmer d leḥzen, yezmer teɣli-d twaɣit akka fell-ak. I tikwal, ay atmaten, di twaɣit-nni neɣ di liḥala-nni, yezmer ad d-tafeḍ iman-ik ikcem-ik lxuf. Akka tikwal, yezmer ad d-tafeḍ ul-ik akka ikcem-it-id lxuf. Xaṭer ad tagadeḍ, tessewḥac am akken taswiɛt-nni-inek, tessewḥac am akken la situation-nni i telliḍ, vraiment situation difficile, tessewḥac. Am akken teqqareḍ-as taswiɛt-agi-inu tewɛer. Akka c'est une, d taswiɛt iweɛren aṭas, aṭas. Mi bɣiɣ ad nemyefk afud tameddit-agi, ay atmaten taysetmatin. Ad nwali acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin. Akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ, ay atmaten taysetmatin, semmaɣ-as tayri innekmalen tessufuɣ tegdi. Tayri innekmalen tessufuɣ tegdi. L'amour parfait chasse la peur. Leḥmala neɣ tayri innekmalen, tin ifazen, mi ara tesɛuḍ akka leḥmala deg wul-ik, leḥmala n Sidi Ṛebbi, yeččur Sidi Ṛebbi d leḥmala-inek, tegdi ad truḥ, a gma. Ur yesɛi ara amkan tegdi daxel n wul-ik. Teẓram acuɣer i nettagad, ay atmaten? D leḥmala n Sidi Ṛebbi i nxuṣ. Lukan neččur d leḥmala n Sidi Ṛebbi, lukan neṭṭef-d akka leḥmala-agi n Sidi Ṛebbi, mi ara tt-id-teṭṭfeḍ, leḥmala-nni ad tqaqar, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad tḍeggar akka tegdi. Yenna-ak l'amour bannit la peur. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-nwali, ẓer acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, mačči nekk i t-id-innan. Inak di Yuḥenna tamezwarut, di 1 Jean 4, verset 18: La crainte n'est pas dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la crainte. Alléluia. Car la crainte suppose un châtiment, et celui qui craint n'est pas parfait dans l'amour. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Yuḥenna tamezwarut 4:18, win yesɛan leḥmala n tidet, yenna-d, win yesɛan leḥmala n tidet, yenna-ak ur yettkeččem ara tegdi, ur tkeččem ara deg-s tegdi. Leḥmala n tidet tessufuɣ tugdi. Leḥmala n tidet tessufuɣ tugdi, axaṭer tugdi tettas-d si lxuf n lɛiqab. Win yettɛicin di tegdi, werɛad yessaweḍ ɣer leḥmala n tidet. Alléluia, alléluia. Di Yuḥenna 18:14: لا خوف في المحبة، بل المحبة الكاملة تطرح الخوف. وأما من خاف فلم يتكمل في، yenna-ak lxuf, akka, yenna-ak lxuf, yenna-ak tegdi tettḍeggir, akka tettḍeggir aytmaten taysetmatin, tegdi tessufuɣ, akka leḥmala tessufuɣ tegdi aytmaten taysetmatin. Mi ara tiliḍ di leḥmala n Sidi Ṛebbi, mi ara tḥemmleḍ, twalaḍ acu k-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak acu d-yettawin lxuf. Parce que d ccek, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n lumuṛ, yezmer ḥay d ccek, yezmer ḥay teččureḍ d leḥmala daxel-ik. Le manque d'amour, aytmaten taysetmatin, d acu ten-id-yettawi. Ma txuṣṣeḍ akken d leḥmala n Sidi Ṛebbi, ur tt-id-teṭṭifeḍ ara, ahat d acu i d-yettawi la crainte. Ad tagadeḍ, txuṣṣeḍ di leḥmala n Ṛebbi, ma txuṣṣeḍ di leḥmala n Ṛebbi, ad tagadeḍ lɛiqab, ad tagadeḍ belli ad k-iɛaqeb Sidi Ṛebbi. Mi ma yella tesɛiḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi, teṭṭfeḍ-tt-id, teggutiḍ, tɛerḍeḍ s leḥmala-agi n Sidi Ṛebbi, ad tuɣaleḍ ur tettagadeḍ ara lmut, ur tettagadeḍ ara le châtiment, ur tettagadeḍ ara taswiɛt-nni neɣ lxuf, neɣ taswiɛt-nni i ad d-tɛeddiḍ, axaṭer teṭṭfeḍ-d leḥmala n Sidi Ṛebbi. Tessneḍ d anwa-t win yellan akken ɣer rrif-ik. Acḥal n tikwal akka ur tessineḍ ara am lɛebd, akka ackak-nni, mi ara d-yas yiwen d aberrani, ad yeqqim akked-k, yezmer ad tagadeḍ, axaṭer ur tessineḍ ara. Axaṭer mazal ur tessineḍ ara ul-is. Mi asmi ara d-teṭṭfeḍ, ad tissineḍ ul-nni n umdan-nni, ad tissineḍ ul-is, ad tissineḍ leḥmala-ines, ad tissineḍ lecɣal i ixeddem ɣer lǧiha-inek, ad tafeḍ ahat d amdan yelhan, d amdan ifazen, yelli-ak-d ul-is, vraiment d amdan yesɛa akk des qualités ifazen, d acu ara yeḍrun? Tegdi-nni yellan, lxuf-nni i tettwaliḍ akken ɣer lǧiha n umdan-nni ad iruḥ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k win iḥemmlen, yenna-k, ur yettagad ara. Akka ur tettagadeḍ ara. Leḥmala tettamen kullec. Akka tessaram, tṣebber. Leḥmala tettamen kullec. Donc, mi ara tḥemmleḍ, ad tamneḍ di kullec. Argaz mi ara iḥemmel tameṭṭut-is, ad tt-yamen di kullec. Akka, c'est la même chose, ay atmaten. Mi ara nesɛu leḥmaya n Sidi Ṛebbi, ad namen Sidi Ṛebbi. Donc, après la crainte, ur tettili ara tegdi amkan n lxuf, ur yettili ara daxel-nneɣ, ay atmaten, lxuf ahat ɣef lɛiqab, lxuf ɣef teswiɛt-inu, lxuf, donc, d acu d-yettawin, nezmer ad nwali kra n tenqiḍin, ay atmaten, taysetmatin sɛant azal-nsent. Acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi? La crainte est un fruit du doute. Ilaq ad nẓer, ay atmaten, taysetmatin, lxuf, ay atmaten, yettas-d d lfakya, c'est un fruit, akka, du doute. Acuɣer i yettili lxuf deg-neɣ, ay atmaten, taysetmatin? Axaṭer nettcakkat. Mi ara tcakkeḍ di tezmert n Ṛebbi, mi ara tcakkeḍ d tameṭṭut, mi ara tcakket argaz-is, ad d-ikcem lxuf ɣer daxel. Donc, d acu i d-yettawin tegdi, ay atmaten? D ccek. Akka, ccek yettawi-d lxuf. Akka, parce que txuṣ leḥmala daxel, txuṣ, tegdi-nni tettawi-d le doute, yettawi-d la crainte. L'amour est un fruit de la foi. Ma d leḥmaya n Sidi Ṛebbi, leḥmaya d lfakya n liman. Leḥmala d lfakya n liman. Donc, c'est un fruit. Mi ara tesɛuḍ liman, mi ara tesɛuḍ liman deg yiwen, mi ara tesɛuḍ tiqa deg yiwen, annect-nni ad d-yawi, ad yeččar, donc c'est un fruit. Akka, donc c'est pour ça, aytmaten, lḥaǧa nniḍen i nezmer ad d-nwali ɣef wayen yeɛnan la crainte neɣ l'amour, ɣef leḥmaya akked tugdi. L'amour parfait de Dieu nous libère. Ilaq ad nẓer, aytmaten, taysetmatin, leḥmala yennekmalen n Sidi Ṛebbi tettserriḥ-aɣ. Leḥmala n Sidi Ṛebbi tettserriḥ. Elle nous libère. Akka tettserriḥ-aɣ. Akka, yenna-yak Sidi Ṛebbi, ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d ilelliyen. Leḥmala n Sidi Ṛebbi n tidet tettserriḥ. Mi ara tesɛuḍ, mi ara teččareḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi, mi ara teṛwuḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi, ad tettwaserrḥeḍ. Seg wacu? Ad tettwaserrḥeḍ di la condamnation. Ur ttili ara akka, ur tettkundaniḍ ara di tuzzma. Acḥal n tikkal, aytmaten, taysetmatin, aṭas n yergazen, aṭas n tlawin, akka am tteswira-agi tettwaliḍ akka la culpabilité. Donc, yezmer ad tili am tmeṭṭut-agi ittezzmen iman-is, tettezzem iman-is ahat di lumuṛ i texdem, donc, neɣ lumuṛ i yexdem akka wergaz. Donc, aytmaten, annect-nni, mi ara tettezzmeḍ iman-ik tuzzma, aytmaten, taysetmatin, d annect-nni d acu i t-id-iwwin? Parce que c'est un manque d'amour. Axaṭer ur nesɛi ara l'amour parfait. Ulac deg-neɣ leḥmala imeqqren, meqqren, akka. Mi ara tesɛuḍ leḥmala meqqren, ur tettaggadeḍ ara. Akka di le châtiment. Ma tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi s waṭas, teẓriḍ netta iḥemmel-ik, kečč i t-tḥemmleḍ, teččureḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi, ur tettaggadeḍ ara le châtiment, ur tettaggadeḍ ara akka k-iɛaqeb, ur tettkulpabiliziḍ ara, ur tettkulpabiliziḍ ara iman-ik, ur tettezzmeḍ ara iman-ik, ur tettɛiceḍ ara akk ixuf, ur tettidireḍ ara tuzzma. Xeẓret akk imdanen. Acuɣer ttaggaden ass-agi ad twaliḍ akk ddyanat, aytmaten, taysetmatin, ddyanat, wid yumnen akka s ddyanat nniḍen, ad tafeḍ ttaggaden, ttaggaden ɛadab lqaber, ttaggaden lmut asmi ara yemmet. Teẓram acuɣer? Parce que ur yesɛi ara leḥmala n Ṛebbi deg-s. Mazal ur tt-id-iṭṭif ara, ur tt-iggut ara, ur tt-iɛriḍ ara. D la crainte. La crainte-nni i yellan daxel-nsen, aytmaten, taysetmatin, ttaggaden le châtiment, axaṭer ur d-ṭṭifen ara leḥmala n Ṛebbi. D acu i d-ittawi lxuf, aytmaten, taysetmatin? Donc, elle nous libère. L'amour parfait nous libère du châtiment. Ittekkes-aɣ-id akka si le châtiment, di tuzzma. Ur ntezzem ara iman-nneɣ, aytmaten, taysetmatin. Yenna-k ulac tuzzma deg wid yellan di Lmasiḥ. Bien sûr, ma yella ɣliɣ, ad uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ad uɣaleɣ ad tubeɣ, ad ssutreɣ leɛfu. Et mi ara ssutreɣ leɛfu, ur s-qqareɣ ara wissen ma yeɛfa-yi Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad k-yeɛfu. Sidi Ṛebbi ad yettu akk iɣeblan-nni, neɣ ad yettu akk, ad yemḥu merra ddunub-nni i d-teddreḍ. Ur tettezzmeḍ ara iman-ik, parce que tessneḍ ul n Sidi Ṛebbi. Mi ara tissineḍ Sidi Ṛebbi, am uqcic idenben zdat n baba-s. Akka, mi ara arraw nesɛa akk dderya, mi ara idenb akkagi mmi-k, ad tafeḍ ad yaggad, ad yaggad. Ma yella anemmi-t-nni ur yessin ara baba-s, ma yella ur yessin ara ul n ubabat-nni, baba-s-nni yellan akken ɣur-s, d akken il est compatissant, d amdan yeččuren d ṛṛeḥma, d amdan yesɛan ul yeṣfan, d amdan t-iḥemmlen, mi ur d-yerri ara s lexbar, s leḥmala-nni, lǧiha n baba-s ar lǧiha-ines, ad yaggad, ad t-yettaggad. Ad iɣleḍ mmi-k-nni, ad tafeḍ yettergigi deg-k, parce que ur k-yessin ara. Mais ma yessen-ik, iẓra-k, yessen ul-ik, yessen leḥmala-ik, d akken tḥemmleḍ, yeṭṭef-d leḥmala-nni sɣur-s, akka, sɣur-k, lǧiha-ines, lxuf-nni ad iruḥ deg-s, ad yettkel fell-ak. Amen. Lḥaǧa nniḍen, aytmaten, taysetmatin, tanqiḍt nniḍen, d taneggarut, l'amour te donne la force d'aimer. Leḥmala, aytmaten, taysetmatin, l'amour parfait, leḥmala n Sidi Ṛebbi, d tin i ɣ-d-ittaken tazmert, akka, i wakken ad nḥemmel, et de vivre sans peur. Leḥmala parfaite, leḥmala n Sidi Ṛebbi, d tin i ɣ-ittawin, xaṭer ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ lɣir-ik ma yella ur d-tifeḍ ara leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara, ay argaz, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik ma yella ur d-tifeḍ ara leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara tameṭṭut ad tḥemmleḍ argaz-im ma yella ur d-tifeḍ ara leḥmala n Sidi Ṛebbi. Et simal nettaṭṭaf-d leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi deg-neɣ, tetturug-d, neṭṭef-itt-id, neɛreḍ-itt, nessibnin-itt di tudert-nneɣ, on l'a goûtée, d acu ara yeḍrun, aytmaten? Ad tuɣaleḍ ula d kečči ad tesɛuḍ leḥmala-nni, teskesbeḍ. Akka, l'amour parfait de Dieu nous donne l'amour d'aimer les autres, ad tḥemmleḍ lɣir-ik, ad tḥemmleḍ wi k-d-izzin, ad tḥemmleḍ lǧiran-ik, aytmaten, taysetmatin. Et de vivre sans peur. Leḥmala n Sidi Ṛebbi ad k-tawi i wakken ad tidireḍ mebla lxuf. Lḥayat-ik merra ur tettaggadeḍ ara. Ur tettaggadeḍ ara ma teɣli-d teswiɛt n ddiq, axaṭer teẓriḍ belli Sidi Ṛebbi yeččur-ik di ḥmaya-ines, axaṭer teẓriḍ belli iḥemmel-ik. Teṭṭfeḍ-d leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ur tettaggadeḍ ara taswiɛt-inek, ur tettaggadeḍ ara ma ad d-tɛeddiḍ di teswiɛt n ddiq. Lxuf, ay atmaten, d acu i ɣ-ittawin i la crainte, ad d-tɛeddiḍ dans les dettes, ad tafeḍ lexṣaṣ, ahat n wedrim, n uṣurdi, mais ma yella ur tessineḍ ara, ur teṭṭifeḍ ara leḥmala-nni, ur teggutiḍ ara leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi, txuṣṣ leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi deg-k, ad tuɣaleḍ ad tagadeḍ, ad tcakteḍ, tu vas t'en douter, ad tcukkeḍ di tezmert n Sidi Ṛebbi. Mais simal tettaṭṭafeḍ-d leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi, simal lxuf-nni yettruḥu, simal tegdi-nni tettruḥu, simal ccek-nni yettruḥu, simal ttiqa neɣ la confiance en Dieu tettuɣal-d, aytmaten taysetmatin. Je vous encourage, aytmaten, i wakken leḥmala-agi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad tt-id-ṭṭfeɣ, akka ḥwaǧeɣ, aytmaten taysetmatin, ḥwaǧeɣ nekkini, a gma neɣ a wetma, ḥwaǧeḍ ad tqerbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Aṭas i yettidiren di la crainte, di tegdi, l'avenir, ɣef uzekka, amek ara teḍru. Aṭas i yettidiren dans les échecs, akka ttidiren di lxuf, axaṭer ils ont échoué. Acu ara tagadeḍ taswiɛt-inek? Ma yella win yellan, yenna-k, ma yella, d acu ara agadeɣ, ma yella Ṛebbi yid-i, d anwa ara agadeɣ? Donc, ma yella teṭṭfeḍ-d leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi, ulac d acu ara tagadeḍ. Ur tettidireḍ ara di le châtiment, ur tettidireḍ ara di lɛiqab. Yenna-k parce que, yenna-k Sidi Ṛebbi, yenna-k di Romains 8:1, yenna-k, il n'y a donc plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Ulac lɛiqab ɣef wid yellan di Lmasiḥ. Acu ara tagadeḍ? Ulac lɛiqab ɣef wid yellan di Lmasiḥ. Kečč d mmi-s n Ṛebbi, iḥemmel-ik. La relation-inek akked Sidi Ṛebbi ad tbeddel. Akka, la conception des choses ad tbeddel ɣer lǧiha n Sidi Ṛebbi, amek i tettwaliḍ mi ara teṭṭfeḍ leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi. On doit aimer. Ilaq ad nḥemmel akken i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi, aytmaten tiyessetmatin. Ṛebbi ur d-issawel ara neqqim di leḥmala-nni kan i tesɛiḍ keččini, mi ad tt-id-teṭṭfeḍ, ad d-tawiḍ leḥmala-nni i yesɛa Sidi Ṛebbi. D'aimer les autres, ad tḥemmleḍ lɣir-ik, akka am iman-ik, akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Leḥmala, nniɣ-t-id, ad k-terr d ilelli. Ad tavansiḍ ɣer zdat, ad telḥuḍ ɣer zdat. Akka ur tettqudureḍ ara, ur tettezziḍ ara, ur tettennḍeḍ ara. Akka ur txezzreḍ ara deffir, parce que leḥmala n Sidi Ṛebbi ad k-tdegger ad truḥeḍ ɣer zdat. L'amour parfait est un refuge solide. Leḥmala n tidet d taddarit iǧehden. Akka ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ, ad teddariḍ, rwel-d ɣer leḥmala n Sidi Ṛebbi. Eǧǧ leḥmala n Sidi Ṛebbi ad k-taččar, ad kem-taččar a wetma. Eǧǧ leḥmala n Sidi Ṛebbi ad teẓẓeɛ tegdi daxel-ik, ad teẓẓeɛ ccek daxel-ik, ad teẓẓeɛ akka ayen yellan d la peur, la crainte, l'avenir, amek ay yili uzekka. Alléluia. Ḍeqqer tegdi, a gma, a wetma. Eǧǧ leḥmala n Sidi Ṛebbi ad d-tekcem, ad d-turug ɣer daxel n wul-ik. I wakken ad ǧǧeɣ ṛṛuḥ, leḥmala n Sidi Ṛebbi ad d-turug daxel-iw, ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad ttqerribeɣ à l'amour-agi parfait. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Dieu est amour. Leḥmaya, mačči Sidi Ṛebbi yesɛa leḥmaya. Mačči d leḥmala i yesɛa Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi s yiman-is d netta i d leḥmaya. Tella une différence, ay atmaten tiyessetmatin. Mačči Ṛebbi iḥemmel, mačči d leḥmaya i yesɛa. Netta s yiman-is, s yiman-is, Dieu lui-même est amour. D netta i d leḥmaya s yiman-is. Donc, i wakken ad sɛuɣ nekkini leḥmala, i wakken ad ḥemmleɣ lɣir-iw am yiman-iw, i wakken ad ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, i wakken ad ḥemmleɣ dderya-inu, i wakken ad ḥemmleɣ wid i d-izzin, ilaq ad qerrbeɣ à l'amour-nni parfait i yellan d Sidi Ṛebbi. Yal ass ad ttqerribeɣ ɣur-s, yal ass ad ttagmeɣ sɣur-s, yal ass ad ttruḥuɣ ɣer lmeḥḍar n Sidi Ṛebbi. Ad t-issineɣ, ad issineɣ ul-nni n Sidi Ṛebbi. Din ara d-aǧweɣ. Ma xuṣṣeɣ di leḥmaya, ahat sɛiɣ tegdi, lxuf i tudert-iw, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, ad ttẓallaɣ, ad qerrbeɣ ɣur-s, a Sidi Ṛebbi, ččar-iyi di leḥmaya-inek. Axaṭer mi ara k-iččar Sidi Ṛebbi di leḥmala-ines, lxuf ad iruḥ. Le doute ad iruḥ, tegdi ad truḥ, kullec ad iruḥ. C'est pour ça, aytmaten, bɣiɣ ad neẓẓal d taẓallit, akka aytmaten tiyessetmatin tameddit-agi. Vraiment, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, ad ččareɣ d leḥmala-inek. Ad ččareɣ vraiment d leḥmala parfaite, akka leḥmala n ubabat. Bɣiɣ ad neẓẓal akka aytmaten tiyessetmatin i wid i d-ittwaqalen di lewqat-agi. Peut-être tu vis dans la crainte, peut-être tu vis dans la crainte par rapport au lendemain. D acu izmaḥay, d acu ara teččeḍ, d acu ara tesweḍ, neɣ bacu n wemɛic, neɣ amek ara tili taggara-inek, amek ara tili uzekka-inek. I bɣiɣ tameddit-agi, ay atmaten tiyessetmatin, s-nini a Sidi Ṛebbi, ččareɣ d leḥmala-inek. Xaṭer mi ara k-yeččar Sidi Ṛebbi s leḥmala-ines, La crainte ad truḥ, lxuf ad iruḥ, kullec ad iruḥ, aytmaten, taysetmatin. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ merra tameddit-agi. Yessetma akked waytma, a Baba Ṛebbi, d-yettmaqalen di lewqat-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, twalaḍ, Sidi Ṛebbi, nekkni d imdanen kan ay nella. Ahat nxuṣṣ di leḥmala-inek. Ahat neččur d tegdi. Ahat nettcakkat. Ahat nesɛa le doute. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, nebɣa ad k-d-nessuter taẓallit-agi, iwakken ad ɣ-d-taččareḍ. Ini-as: "A gma, a wetma, aččar-iyi d leḥmala-inek tameddit-agi. Aččar-iyi s leḥmala-inek, a Baba Ṛebbi, aččar wetma akked yetma, a Sidi Ṛebbi, yessetma d wayetma, aččar-iten-id tameddit-agi s leḥmala-inek. A Baba Ṛebbi, mačči d leḥmala n wemdan, mais d leḥmala i d-ikkan sɣur-k, qui est parfaite. Parce que, Seigneur, tu es toi-même l'amour. L'amour parfait, d keččini s timmad-ik i d leḥmala innekmalen." A Baba Ṛebbi, nebɣa ad d-neṭṭef l'amour-agi agapé. Nebɣa leḥmala mebla ccuruṭ. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, taysetmatin, d leḥmala mebla ccerṭ. Akka iḥemmel-aɣ Sidi Ṛebbi akken nebɣu nili. D tinna i nuḥwaǧ. Nebɣa ad s-nini a Sidi Ṛebbi ad d-necced ṛṛuḥ-ik. Aččar-aɣ, aččar-aɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, aččar yessetma d wayetma. Akka ahat peut-être kečč i d-yettmaqalen akka, peut-être txuṣṣ leḥmala-inek. Ahat ar lǧiha n tmeṭṭut-ik, ahat tameṭṭut tcakkeḍ argaz-im. Akka, annect-nni d ccek, acu i d-yettawin ccek? C'est le manque d'amour. Donc ad neẓẓal Sidi Ṛebbi ad ɣ-yeččar s leḥmala-ines, iwakken ad nḥemmel lɣir-nneɣ, akka am yiman-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ula-agi yellan d aẓru, ahat ur nettḥuss ara, on n'est pas sensible. Ahat, Sidi Ṛebbi, nxuṣṣ di leḥmala-inek. A Baba Ṛebbi, d annect-nni i ɣ-d-ittawin la crainte, i ɣ-d-ittawin facal, i ɣ-d-ittawin ɛeggu, i d-ittawin le doute, ccek. Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ, kra n wid i d-ittmaqalen di lewqat-agi, ttidiren, sɛan ccek i tudert-nsen. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk ccek di lḥayat-nsen. Rẓiɣ akk ixemmimen n ccek di tudert-nsen, le doute, ama di teswiɛin, ama deg-k, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk ccek deg aytmaten d taysetmatin i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Rẓiɣ lxuf, ṛṛuḥ n lxuf. Sidi Ṛebbi, ma llan kra n waytmaten d taysetmatin ur neggan ara, ur neggan ara, axaṭer xeddmen des cauchemars. Ahat ttaggaden ad d-ilḥeq yiḍ, Sidi Ṛebbi ɛziz, ttaggaden. Llan kra n waytmaten di lewqat-agi sɛan tegdi. Sɛan tegdi mi ara d-ilḥeq yiḍ, iɣelli-d fell-ak lxuf. Akka am akken tettaggadeḍ. Ih, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, rẓiɣ lxuf-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, leḥmala-inek ad d-turew di lewqat-agi, ad taččareḍ gma-tneɣ s leḥmala-inek. L'amour parfait qui vient de toi, Seigneur. Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-yeččaren, iwakken lxuf-agi, iwakken tegdi-agi, iwakken kul ma, l'angoisse-agi i yella gma neɣ wetma, mi ara d-ilḥeq yiḍ, yettaggad. A Baba Ṛebbi, tu vas le bannir. Sidi Ṛebbi, leḥmala-inek ad teẓẓeɛ, ad teẓẓeɛ merra ṛṛuḥ n tegdi, ṛṛuḥ n ccek, le doute, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Rẓiɣ akk lxuf yellan di tudert n waytmaten d taysetmatin i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, rẓiɣ ccek i tudert-ik, di lḥayat-ik. Le doute. Akka, rẓiɣ le doute neɣ ccek, akka di Sidi Ṛebbi i yellan di lḥayat-ik, di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Aytmaten, taysetmatin, ad neẓẓal. Akka, ad neẓẓal ɣef la situation, akka les couples i d-ittmaqalen di lewqat-agi, ma llan des couples qui vivent dans la crainte, di tegdi, ahat lexṣaṣ n lmeṣruf, ahat peut-être il y a des familles i ixuṣṣen akka di ṣṣeḥḥa, sɛan tegdi, bɣa ad neẓẓal Sidi Ṛebbi. Akka ad yaččar s leḥmala-ines, lehna-ines deg taččar. Xaṭer ma d-teṭṭfeḍ leḥmala n Ṛebbi, ad tesɛuḍ lehna daxel-ik. Ur tettaggadeḍ ara tiswiɛin, ur tettaggadeḍ ara, xaṭer yella Sidi Ṛebbi ɣer tama-inek. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ merra les familles, aytmaten, taysetmatin i d-ittmaqalen di lewqat-agi, qui vivent des moments très difficiles, ahat dans leur foyer, des tensions. Sidi Ṛebbi, ttidiren tiswiɛin iweɛṛen. Ahat, Sidi Ṛebbi, d lexṣaṣ, ahat la crainte n uzekka, d lxuf ɣef uzekka, amek ara yili uzekka-nsen, d acu ara ččen, d acu ara swen. Sidi Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, iwakken leḥmala-inek ad d-turew, iwakken lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad taččar. Lehna-inek i d-ikkan akk lehnat nniḍen, lehna-inek ad taččar yal yiwen d yal yiwet tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, lehna-inek ad d-ters. Akka i d-tenniḍ, tenniḍ-d, ad awen-d-fkeɣ lehna, mačči am tin tettmuddu ddunit. A Baba Ṛebbi, lehna-inek ɣef twaculin i yettcewwlen, ɣef les couples i yettidir, a Baba Ṛebbi, tiswiɛin iweɛṛen di lewqat-agi, ɣef les couples yellan, llan imenɣan, a Baba Ṛebbi, ɣef les couples yettidiren lexṣaṣ, a Baba Ṛebbi aḥnin, d kečč ay ibeddlen tiswiɛin-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 A Baba Ṛebbi aḥnin, akka i k-in-wwiɣ merra, diɣen a Sidi Ṛebbi ɛziz, leslak n twaculin. Bɣa neẓẓal, ay atmaten tiyessetmatin, ɣef twaculin-nneɣ. Bɣa neẓẓal i wakken ddeɛwessu, ay atmaten tiyessetmatin, ahat kečč i d-ittmaqalen akka, tella une malédiction dans ta famille. Peut-être tella lmut tettezzi daxel, akka, daxel n twacult-ik. Bɣa neẓẓal i wakken ṛṛuḥ-agi n lmut, i wakken la malédiction, ddeɛwessu-agi ad terreẓ. Bɣiɣ ad neẓẓal ma yella ahat des maladies ttezzint daxel twacult. Bɣa neẓẓal akka ɣef twaculin-nneɣ i wakken kra uẓar, a Sidi Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i wayen akk xedmen lejdud-nneɣ. Akka yezmer imenza xedmen lumuṛ diri-tent, ḍefren iṛebbiten nniḍen, ḍefren ssaddat, lemqamat, ttruḥun ar zzyarat. Bɣiɣ ad nebrizi merra ddeɛwessu-agi yellan ɣef twaculin. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in merra gar ifassen-ik, tiwaculin, aytmaten d taysetmatin, kra n twacult. A Baba Ṛebbi, anda yella ddeɛwessu, anda yella lweṛt i d-ikkan sɣur imenza, imezwura, a Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ. Semmeḥ, a Baba Ṛebbi, i wayen xedmen akk imezwura-nneɣ, i wayen xedmen lejdud-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ɛfu-yasen axaṭer ur ẓrin ara, axaṭer ddreɣlen. Ad tsemḥeḍ kra n zzyara, ad tsemḥeḍ kra n lemqam, kra uṛebbit i d-ikecmen daxel n twaculin-nneɣ. A Baba Ṛebbi, kra n leɛqed, Sidi Ṛebbi, i texdem lejdud-nneɣ, i xedmen imawlan-nneɣ, i xedmen imenza di twaculin-nneɣ. Ahat c'est des pactes avec le diable, neɣ les démons. A Baba Ṛebbi, kra n iseflawen yettunefken, ahat d izgaren, ahat, Sidi Ṛebbi, d iqelwuca, ahat, a Sidi Ṛebbi, d ikraren. A Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ. Ad tsemḥeḍ, a Baba Ṛebbi, ssefsexeɣ merra kra n ddeɛwessu, kra n lqid, kra n lweṛt i d-ikkan sɣur lejdud daxel n twaculin i d-ittmaqalen. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, d wid iṣfun, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad rẓen, ad qeccɛen merra la malédiction illan, ddeɛwessu illan di twaculin i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Rẓiɣ kra n lweṛt, akka rẓiɣ kra n lehlak, rẓiɣ kra n imenɣan i yellan daxel n twaculin, kra n lmuta i yellan daxel n twaculin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, anda tella la malédiction, je la brise maintenant. Au nom du Seigneur Jésus. Rẓiɣ akk, rẓiɣ kra n leɛqed, rẓiɣ kra akka lweṛt i d-ikkan sɣur imezwura di twaculin i d-ittmaqalen deg isem n Yasuɛ. Baba Ṛebbi, nessutur nḥellu, nessutur i wakken idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yerzuḍ, ad d-terzuḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, ar twaculin-nneɣ. Tu vas bénir nos foyers, tu vas bénir nos couples, tu vas bénir notre santé, tu vas bénir akk notre foyer, le foyer de nos frères et sœurs. Akka kra n wid i d-ittmaqalen di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, tiltin-ik ad d-tekcem, xaṭer anda tkecmeḍ keččini, a Baba Ṛebbi, tettili lbaraka. Anda tkecmeḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, tettili lehna. Anda tkecmeḍ, ddeɛwessu tettruḥu, lxuf ittruḥu, tegdi tettruḥu, ccek ittruḥu, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n twacult yettwacewwlen, kra n twacult yenɛettaben, kra n twacult yettidiren imenɣan di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ad d-ikcem ḥellu daxel n twaculin-nneɣ. Ḥellu, ad tesseḥluḍ lehlakat, ad tesseḥluḍ imenɣan, ad tesseḥluḍ, ad tbeddleḍ tiswiɛin, ad terẓeḍ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad terẓeḍ akk lexṣaṣ, lmizirya, lḥif, lḥif yellan daxel n twaculin deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Bɣa neẓẓal ɣef la situation de l'église, akka neẓẓal Sidi Ṛebbi ad ibeddel taswiɛt n tmezgida. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in l'église di tmurt n Lezzayer, wwiɣ-ak-in Sidi Ṛebbi iqeddacen-ik, tqeddacin-ik, wwiɣ-ak-in agdud-ik, akk aytma d yessetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad sbeddeɣ timezgida, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara. A Baba Ṛebbi, ad s-tefkeḍ tarennawt, ad s-tefkeḍ tazmert i tmezgida-inek di tmurt-nneɣ. Ay Ameɣlal, ad teswexxreḍ akk menaces n uɛdaw ɣef tmezgida-inek di tmurt-nneɣ. Ayen akk i d-nekkar sɣur-k, d kečč ara tt-iqeɛden. Certainement, l'église-inek n'est pas parfaite. Et tu vas la sanctifier, ad tt-tessazedgeḍ, ad s-teṭṭfeḍ afus, ad s-tɛiwneḍ. A Yasuɛ Lmasiḥ, kečč yellan d aqerru n tmezdayt-inek. A Baba Ṛebbi, ad k-nessuter leɛfu ɣef ugdud-ik. Ad nessuter leɛfu, ahat on n'était pas vraiment à la hauteur de la mission que tu nous as donnée. Mais Seigneur, nous te prions. Tu as dit dans ta parole, si mon peuple en qui est invoqué mon nom cherche ma face et s'il se détourne de ses mauvaises choses, je le guérirai, je bénirai son pays. A Sidi Ṛebbi, tenniḍ, ma yella agdud-iw i d-yettwabder yisem-iw, iẓẓul, yeɛna yeṭṭaxer i lecɣal-is n diri. Tenniḍ-d a Baba Ṛebbi ad sseḥluɣ tamurt-is, u tbarkeɣ. Baba Ṛebbi, barek a Baba Ṛebbi l'église-inek, barek agdud-ik, barek tamurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi ad tbeddleḍ taswiɛt. Di leɛnaya-k ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ger-d afus-ik. A Baba Ṛebbi, sel-d i isuɣan-nneɣ. Wali-d les menaces, lḥers yellan ɣef ugdud-ik, ɣef iqeddacen-ik, ɣef tmezgida-inek. Acu ay ibeddlen taswiɛt, liḥala n tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, kra n wemḍebber, kra n win, a Sidi Ṛebbi, i yeṭṭfen tisura, leḥkem di tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ur yellan ara ɛla ḥsab lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, ak-in-ttẓallaɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken Ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, d netta ara ten-inehṛen. A Baba Ṛebbi, qecɛeɣ merra ṛṛuḥ n ddin i ten-yesderɣlen. Ṛṛuḥ n ddin i yewwin l'intelligence-nsen, a Sidi Ṛebbi, tedderɣel. A Baba Ṛebbi, lli-d allaɣen-nsen. A Baba Ṛebbi, ad xedmen leṣlaḥ i wegdud. Ṭṭef-asen afus, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin c'est des instruments entre tes mains ara tesxedmeḍ, a Baba Ṛebbi, lɛaḍima n yisem-ik. Amen. Halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Donc, tzemrem ad tpartajim, akka, s'il vous plaît, partagez, akka, le live n wass-agi, i wakken ad yaweḍ ar wiyaḍ nniḍen ad sfaydin, axaṭer aytmaten, taysetmatin, mi ara tpartajim, donc, ttilin waytmaten, taysetmatin nniḍen, aṭas ara yesfaydin, akka, aṭas i yuḥwaǧen, akka, di lewqat-agi, aṭas ara yeslen lexbar lxir, aṭas ara d-iḍefren live-agi, aṭas peut-être ahat Ṛebbi ad iqdec deg wulawen-nsen, ad ten-innal deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Partagez donc, s'il vous plaît. Donc, aytmaten, taysetmatin, donc, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen akk aytmaten, i wid yuḥwaǧen di lewqat-agi, donc, ad d-neṭṭef les sujets de prière n waytmaten, taysetmatin, ad neẓẓal. Akka, on va prier pour, ad d-neṭṭef, ad nelḥu akka di srid, ad d-nwali merra, donc, les sujets de prière, tzemrem ad ɣ-d-tarum, wid yeḥwaǧen taẓallit, akka, on va prier pour vous. Akka, ad neẓẓal, on est là, aql-aɣ dagi, i wakken ad neẓẓal, wa ncafaɛ. Donc, ad nelḥu srid, akka, ad nelḥu qbala. Les sujets, wid yeḥwaǧen, nniɣ-t-id, zemren ad ɣ-d-arun, akka. Alléluia, alléluia, alléluia. Donc, aql-aɣ nleḥḥu-d, nettmaqal-d, ma llan kra les sujets de prière i tmeddit-agi-nni, wid yeḥwaǧen taẓallit, on va prier. Alléluia, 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 alléluia. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin. Donc, Biba Bougie, tenna-k, je prie pour le salut de ma famille. Tenna-k, bɣiɣ, nettẓalla ɣef leslak n twacult-inu. Donc, ad yili c'est un sujet de prière. On va prier. Ahat tesɛiḍ baba-k mazal ur yumin ara s Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad teẓrem aytmaten, wid ur numin ara s Yasuɛ Lmasiḥ d nnger i ten-yettraǧun. Tiwaculin-nneɣ ḥwaǧent lexbar n lxir, ḥwaǧent Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-nsen. Mebla, yenna-k d nekk i d tawwurt, i k-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, je suis le chemin, je suis la porte. D nekk i yettawin ɣer igenwan. Yenna-k yiwen ur yezmir ad iruḥ ɣer Baba ma mačči yis-i. Donc ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, d tin i d Lmasiḥ i d tawwurt yettawin ɣer Sidi Ṛebbi. Il est le chemin, je suis le chemin, la vérité et la vie. D nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert, i d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Donc uḥwaǧen, tiwaculin-nneɣ uḥwaǧent leslak. Wid i k-d-izzin, lǧiran-ik uḥwaǧen leslak. Tameṭṭut-ik ma ur tumin ara tuḥwaǧ leslak. Mmi-k ur yumin ara yuḥwaǧ leslak. Bɣiɣ ad neẓẓal ɣef leslak n twaculin-nneɣ. Akka ɣef wid i ɣ-ittilin, ɣef wid yellan iɛeggalen di twaculin-nneɣ, wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-innal, wakken ad ttwaselken. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ Biba Bougie, Sidi Ṛebbi, weltma-tneɣ i yellan si Bgayet. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef leslak n twacult-is. Tu as dit, Seigneur, ma tumnem, ad tettwaselkem am kunwi, am twaculin-nwen. Akka i s-tenniḍ, Sidi Ṛebbi, vraiment i uqeddac-ik, tenniḍ-as, ma tumneḍ, ad tettwaselkeḍ am kečč, am twacult-ik. Di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ssutureɣ ṛṛeḥma-inek, que ta grâce, sxedmeḍ une grâce particulière i weltma, i wakken ad twali imawlan-is, i wakken ad twali argaz-is, i wakken ad twali tawacult-is, i wakken ad twali yemma-s, yessetma-s d wayetma-s. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ssutureɣ leslak n twaculin-nsen. Leslak n twaculin-nsen. A Baba Ṛebbi, ad terẓeḍ akk tidderɣelt di lḥayat, di tudert, di twacult-agi, Sidi Ṛebbi, d-issutren taẓallit. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, hḍer-asen-d di tirga. Hḍer-d, tenniḍ deg wussan ineggura ad d-hedṛeɣ i yimɣaren-nwen di tirga. Ad d-cariɣ ilmeẓyen-nwen. Ad walin, ad ttnebbin. Sidi Ṛebbi, xdem-asen-d licara i s ara amnen. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, licara, akka i k-in-ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef leslak merra n twaculin i ɣ-d-ittmaqalen di lewqat-agi. Ma llan kra iɛeggalen mazal ur yuminen ara di twaculin-nsen, a Baba Ṛebbi, ad ten-id-tẓureḍ. Di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, kkes akk leḥjab d ṭṭlam n ddiyana, ṛṛuḥ n ddin i iɣummen akka l'intelligence-nsen, iwakken ur ttɛeqqalen ara Linǧil-inek. Ad k-in-ẓẓalleɣ tidderɣelt di ṛṛuḥ, ad d-telliḍ iẓri-nsen di ṛṛuḥ, ad ɛeqlen tidet n Yasuɛ Lmasiḥ. Burek a Baba Ṛebbi tiwaculin i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Nessutur leslak n twaculin merra i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Imawlan, dderya, lǧiran-nneɣ, wid i ɣ-ittilin, Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ɛli, azul, azul a Dda Ɛli, Ṛebbi ad k-ibarek abondamment ula d keččini, kečč akk d twacult-ik, nettsellim aṭas a Dda Ɛli, Ṛebbi ad k-ibarek. Tina Gumaz, azul a gma, lehna Lmasiḥ et la bonté-nwen, akk tanemmirt a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛisat Walid, yenna-k: صلي على عائلتي ليباركنا الرب ويمتلئ بالروح القدس. A Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef twacult-agi n Ɛisa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef twacult-agi, ɣef leslak-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ad d-gren afus-ik, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya, halleluya. Smeḥt-iyi. Sidi Ṛebbi, d kečč ara ibarken tawacult-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tt-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ssureg-d s ṛṛuḥ-ik di lewqat-agi ɣef twacult n wetma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, ad d-terzuḍ ar ɣur-sen, ur ten-yettxaṣṣa wacemma, ama sur le plan spirituel, ama d physique, ad d-tnubeḍ i lexṣaṣ n twacult-agi, ad ten-tbarkeḍ dans tous les plans. Sidi Ṛebbi, ad terẓeḍ akk ddeɛwessu daxel n twacult-agi. Sidi Ṛebbi, ad ten-teččareḍ s ṛṛuḥ-ik. Aččar-iten s ṛṛuḥ-ik, rfed-iten-id, ay Ameɣlal. Ad tili, Sidi Ṛebbi, takawt, ad tili takawt-agi, a Sidi Ṛebbi, i sɛan, i ttidiren. A Sidi Ṛebbi, ad tettwaqceɛ daxel n twacult-agi. Neddeh a Baba Ṛebbi s takayin. Sidi Ṛebbi, ad d-akin di ṛṛuḥ, ad tessakiḍ liman-nsen, un réveil spirituel dans cette famille, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Rachel, yenna-k: ẓẓal-d a Dda Muḥend ɣef baba d twacult-iw i wakken lebɣi n Ṛebbi ad yili yid-neɣ, axaṭer ala lebɣi-s ara yilin. Amin. Donc, ad nẓall ɣef baba-s, Rachel, tenna-k: ẓẓal-d a Dda Muḥend ɣef baba, lakk d twacult-iw. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in baba-s n wetma-tneɣ Rachel di lewqat-agi, akked twacult-is s lekmal-nsen, ay Ameɣlal. D kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, baba-s n wetma-tneɣ, d kečč ara s-yernun taɣzi n leɛmer, burek a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines, burek tudert-is. Ad k-in-ssutureɣ, a Sidi Ṛebbi, leslak n terwiḥt-is. A Yasuɛ Lmasiḥ, ur t-ttaǧǧa ara di tderɣelt, ur t-ttaǧǧa ara aɛdaw ad yaker leslak, neɣ ad t-iɣur, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yilin l'intelligence-ines. Xdem-d lmuɛǧiza i wakken ad amnen yes-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Burek a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines ma yella yehlek, d kečč ara s-d-ifken ccfa, d kečč ara t-iprotijin, d kečč ara s-yernun teɣzi n leɛmer. Burek a Baba Ṛebbi tawacult n wetma-tneɣ, ama d imawlan-is, ama d yemma-s, ama d yessetma-s, akken ma llan, ur ten-yettxaṣṣa wacemma, a Sidi Ṛebbi. Burek lexṣaṣ-nsen, d kečč a Baba Ṛebbi ara d-inuben akk i lmeḥwaǧat-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Ulɛid Maɛmeri, yenna-k: ẓẓal a gma Muḥend ɣef twacult-iw yellan umnen, tura feclen. Ma tecfiḍ aṭas ayagi, ssutreɣ-d taẓallit, tanemmirt. Donc, on va prier a gma, mais ma yella yekcem, ma yella ad k-d-iniɣ a gma, Ur xeẓẓer ara facal di tmeṭṭut-ik neɣ tawacult-ik, mais essaye keččini ad tqerbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, d kečč ara yilin c'est un canal, akka ad tbeddeḍ di tẓallit, ad tettẓallaḍ ɣef twacult-inek, d kečč ara yilin d takayt di ṛṛuḥ daxel n twacult-ik. Donc ad neẓẓal aytmaten, ad neẓẓal ɣef twacult-agi, ɣef facal, inak d tawacult yumnen, umbeɛd akka feclen ay ɣlin, ad neẓẓal Sidi Ṛebbi ad d-irfed yal yiwen. Sidi Ṛebbi, kečč i yeẓran liḥala n twacult-agi, teẓriḍ anda ɣlin, teẓriḍ anda feclen, teẓriḍ ayen i d-ittasen, a Sidi Ṛebbi, d aḥebbas i twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ak-in-ttẓallaɣ, iwakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara asen-ikksen ccek, d kečč ara asen-ikksen tegdi, d kečč ara asen-ikksen facal di tudert-nsen, di ṛṛuḥ. Ay Ameɣlal, d kečč ara ten-id-irefden, ad d-terfdeḍ tirwiḥin-nsen. Alléluia. Ad d-terfdeḍ tirwiḥin-nsen inɛettaben, yeɛyan. Kečč i d-innan, a Yasuɛ Lmasiḥ, a kunwi iɛebban tiɛekkumin-nwen ẓẓayen, akka ddmet azaglu-inu yerna fessus, aset-d ɣur-i, a wen-fkeɣ asteɛfu. A Baba Ṛebbi, efk-as asteɛfu i wetma-tneɣ, efk-as asteɛfu i gma-tneɣ, efk-as asteɛfu i twacult-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Nettmaqal-d akka les sujets de prière, nleḥḥu-d, donc nettaṭṭaf-d des sujets. Alléluia, alléluia. Shalom, a gma, inak Mhenna, sslam n Lmasiḥ fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek s yisem n Lmasiḥ ula d keččini. Alléluia. Donc, Kenza Yahiwan, Amen, Dieu déracine la peur et le stress dans nos vies, au nom de Jésus-Christ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Kenza, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ama d le stress, ama d la peur, Sidi Ṛebbi, d tegdi i tudert-is, i lḥayat-is, a Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara s-ikksen akk le stress, kečč ara s-ikksen tegdi, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, leḥmala-inek ad tt-taččar, leḥmala-inek ad tt-taččar, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yilin ɣer tama-ines, ad tt-terfdeḍ, ad tt-teččareḍ d leḥmala-inek, ay Ameɣlal. Je brise ce stress, neɣ cette angoisse dans ta vie, au nom du Seigneur Jésus. Rẓiɣ akk kra n stress i lḥayat-inem, rẓiɣ kra n tegdi n lxuf i lḥayat-inem, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-as-d lettkal deg-k, tiqa, refd-itt-id, a Baba Ṛebbi, ad tettkel fell-ak, ay Ameɣlal. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. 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 Que Dieu vous bénisse au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tanemmirt a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka, tanemmirt-nwen. Akka. Donc, on va prier. Akka, ma llan kra les sujets de prière, on va ad t-id-neṭṭef. Ad nwali merra aytmaten taysetmatin yeḥwaǧen di lewqat-agi. Donc, on va prier. Nettmaqal-d akka des sujets. Nettruḥu-d kan akka i usawen, d tirni. Georges Monclin, Georges Monclin, Alléluia, gloire à Dieu pour les enfants de Dieu d'Algérie, de France, soyez richement bénis. Sois richement béni aussi, mon frère, de la part de nos frères algériens. On vous salue énormément. Que le Seigneur vous bénisse et bénisse vos santé, votre santé, vos familles et votre foyer au nom du Seigneur Jésus et dans le nom de, enfin, au nom de tous les Algériens d'Algérie, les frères et sœurs, les frères d'Algérie vous passent un très bon bonjour, un très grand bonjour. Soyez bénis, mon frère. Alléluia. Alléluia. Ɛacur Nwani, taẓallit fell-i, ttḥissiɣ Inak, taẓallit fell-i, tissit, ɛawaz, weḥd-i, ur zmireɣ ara. Cciṭan. Donc, deg wakk i fehmeɣ, gma-tneɣ yettɛawaz, inak, ttɛawaz aṭas, sɛiɣ tissit, akka, inak ur zmireɣ ara. Donc, ad neẓẓal ɣef icciddan-agi, ama d tissit, on va prier pour, il a un problème d'alcool, et donc, yesɛa i tudert-ines akka, yettsehhir, akka d ɛawaz, akka neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ay ibeddlen liḥala n Ɛacur, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč ara d-igren afus-ik, ay Ameɣlal, anda akken ur yezmir ara, d kečč ay yilin tazmert. Efk-as tazmert, tu vas lui donner une force de vaincre tous ces liens, Seigneur, Seigneur, je délie, akka rẓiɣ, je délie ces liens, ces chaînes diaboliques, les chaînes, que ce soit de l'alcool, que ce soit des mauvaises fréquentations, au nom du Seigneur Jésus. Rẓiɣ akk ssnasel n l'alcool, akka di lḥayat-inek, di tudert-inek, ssnasel n weɛdaw i k-yurzen di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-as lehna, a Baba Ṛebbi, kkes-as akk les mauvaises habitudes-agi i gma-tneɣ, d kečč ara t-ibeddlen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Rose, Slam Lmasiḥ, s'il vous plaît, priez pour moi. À chaque fois que je lis, je prends la Bible pour lire, je m'endors. Donc, awetma, donc, généralement, mi ara yeɛyu umdan, c'est sûr, je pense, mačči d lweqt i ara iɣer bnadem la Bible. Mi ara yeɛyu umdan tameddit, je vous encourage ad teɣrem la Bible, ad tenkarem zik. Akka, donc, i wakken ad tekkseḍ ɛawaz-nni, neɣ ad tekkseḍ ɛeggu-nni, donc akken kan ara yeḍleq bnadem ad iɣer la Bible, dɣa ad iṭṭes. Donc, i wakken bnadem ad yesɛu l'habitude, akka, sɛut axir l'habitude ad tekkrem zik, i wakken ad teẓẓallem, i wakken ad teɣrem la Bible. Il faut changer les habitudes. Ma yella ɣareɣ deg yiḍ, c'est sûr que mačči le moment ahat, peut-être, rnuɣ la Bible ɣef ɛeggu, mi ara teɛyuḍ, donc, tuɣaleḍ après, tḍegger ad tt-tḍeggreḍ neɣ ad tegneḍ. Donc, de préférence, de préférence, ad yili axir yiwen matinal, neɣ ad ichoisi un moment, akka, neɣ ma yesɛa, akka, dans la journée, un temps anda ara iɣer awal n Sidi Ṛebbi. Mi ad neẓẓal, Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-ifken tazmert i wetma-tneɣ Rose, Sidi Ṛebbi, à chaque fois qu'elle lit la Bible, elle s'endort. Sidi Ṛebbi, tu vas lui donner, Seigneur, le courage, tu vas lui donner la volonté, Seigneur, d'aimer ta parole et d'être à tes côtés, d'écouter ta parole. Seigneur, tu vas créer en elle quelque chose, Seigneur, tu vas créer la soif, tu vas créer, Seigneur, ad txelqeḍ deg-s akk, a Baba Ṛebbi, ayen yeɛnan akka fad ɣer wawal-ik, i wakken ad k-tissin akteṛ. Sidi Ṛebbi, xdem-d lebɣi deg-s, i wakken ur tɛeggez ara. Rẓiɣ facal, rẓiɣ leɛgez, rẓiɣ iḍes akka di tudert n weltma-tneɣ, di lmumu-nni mi ara tɣer awal n Sidi Ṛebbi, mi efk-as-id, a Baba Ṛebbi, tazmert, lǧehd, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Linda Yaḥi, ẓẓal-d fell-aneɣ a gma ɣef lexṣaṣ, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Amen, halleluya. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Linda Yaḥi di lewqat-agi, ay Ameɣlal. Seigneur, c'est toi qui, Seigneur, tu pourvois à ton peuple. Sidi Ṛebbi, kečč i d-ittnubun. Et dans ces moments, Seigneur, je remets entre tes mains cette famille. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tawacult-agi qui vit des moments, des manques dans leur vie, Seigneur, que ce soit spirituel ou matériel, ou sur le plan financier, Seigneur. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-igren afus-ik, anda yella lebɣu, lexṣaṣ, akken yebɣu yili, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tenniḍ, ma yella tellam ɛla ḥsab-iw, ad ken-rreɣ d imenza, mačči d tiseḍwa. Tenniḍ ad treḍlem, ad tessagrem, ur d-treṭṭlem ara. A Baba Ṛebbi, efk-asen i wakken ad yili lxir, ad yili tawant, ad tili lbaraka, ad yili umɛic, ad tili llebsa, ur yettxaṣṣa wacemma daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ akken yebɣu yili lexṣaṣ n twacult-agi gar ifassen-ik, d kečč ara d-inuben, kečč ara d-ileddin tiwwura, kečč ara d-yessmiren leknuz n igenwan-inek ɣef twacult n wetma-tneɣ Linda, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je la bénis, burkeɣ-tt am nettat, am argaz-is, am twacult-is, am arraw-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tati Raïd, yenna-k une prière pour les prisonniers de la Kabylie. Amen. On va prier, bien sûr, ad nẓall, akka kra n win yellan prisonnier, Akka, on va prier pour ceux qui sont dans les prisons, qui souffrent, akka, peut-être d'une injustice, akka, nẓall Sidi Ṛebbi, il va, akka, ad sen-d-iserreḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ lbaṭel-agi iḍerrun di tmurt-nneɣ, akk les prisonniers di tmurt n Leqbayel i yellan ttidiren taswiɛt iweɛren, i yellan, a Baba Ṛebbi, derrière les barreaux, a Sidi Ṛebbi, peut-être pour des causes, a Sidi Ṛebbi, ahat ur xdimen acemma, meɛna ufan-d iman-nsen, a Sidi Ṛebbi, twalaḍ liḥala n twaculin-nsen, ad ssufrin, nutni ad ssufrin, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k ad d-yili userreḥ akk imeḥbas-agi, a Sidi Ṛebbi, yettwarzen, yettwaḥebsen, a Baba Ṛebbi, di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, nnal imḍebbren n tmurt-nneɣ, sken-d ulawen-nsen, i wakken la crainte-inek, i wakken ad d-tili la réconciliation, i wakken ad d-yili userreḥ n imeḥbas, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tili ṭṭmana, ad tili lehna, Sidi Ṛebbi, ad tekksent akk les problèmes-agi politiques d wayen yellan d les tensions gar ccɛeb akked ddula, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, ad d-tuɣal la confiance, a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, kra n wayen, win yettwaḥebsen di lbaṭel ad yettwaserreḥ, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ger-d afus-ik, ay Ameɣlal, ur ttaǧǧa ara lbaṭel, ur ttaǧǧa ara imdanen imesbaṭliyen, a Baba Ṛebbi, ad xedmen lbaṭel, mais kra n umesbaṭli, a Sidi Ṛebbi, kečč ad t-id-ifeḍḥen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Biba Bougie, merci pasteur, sois béni, merci. Ulac uɣilif a wetma, soyez bénis, on est là pour ça, aql-aɣ dagi wakken ad nẓall, wa ncafeɛ. Alléluia. Donc, Ṛebbi ad ibarek tamurt taqbaylit s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Que le Seigneur bénisse, bien sûr, tamurt n Leqbayel, akka, s umata, Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is, akka. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Merci mon frère, que Dieu vous bénisse, et ẓallet fell-aneɣ i wakken, Merci mon frère, que Dieu vous bénisse, ẓallet fell-aneɣ i wakken ad ndum di Lmasiḥ, u nkemmel tikli-nneɣ ɣer zdat. Amen. Donc on va prier, akka, ɣef gma-tneɣ ad nẓall, akka, donc on va prier, akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yefk ad nelḥu ɣer zdat. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara ibarken mmi-s n tafat. A Sidi Ṛebbi, d kečč, Sidi Ṛebbi ad d-issurugen tazmert di tudert n lḥayat n gma-tneɣ, ad dumen, a Baba Ṛebbi, ad ckunṭḍen ɣur-k, kečč i d-yennan a Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella d nekk i d tara, kunwi d isegman, yal isegm i d-ineṭḍen ɣer tara ad d-ifk lfakya. A Baba Ṛebbi, mebla tenniḍ, mebla yis-i ur tezmirem ad txedmem acemma. A Baba Ṛebbi, efk-as i gma akked twacult-is, wakken ad neṭḍen ar tara, ar tara-inek, ad neṭḍen ar wawal-ik, ad neṭḍen i lmeḥḍer-inek. A Baba Ṛebbi, ur sseɣrasen ara, a Sidi Ṛebbi, ṭṭef-asen afus, i wakken ad dumen deg-k, ad ckunṭḍen deg-k, ur k-nekkren ara, ur k-xeddɛen ara. A Sidi Ṛebbi, ad ddun yid-k di tikli-nsen, a Sidi Ṛebbi, ad ten-tawiḍ di ternawt ar ternawt, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ẓall-d, inak Yeḥya Minṣuri, inak ẓall-d ɣef aytmaten d tisetmatin ifeclen, i wakken ad ǧehden. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi merra, ɣef aytmaten d tisetmatin qui vivent des moments facal, ɛeggu. Ẓẓulleɣ-ak-in ɣef gma-tneɣ, ma yella yettidir facal, ɛeggu di lewqat-agi, d kečč ara d-irefden tarwiḥt-is. Kra n terwiḥt, kra n wid ifeclen, kra n wid yeffɣen lebɣi-inek, kra n wid iruḥen, ɛyan, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, efk-asen asteɛfu, rfed-iten-id, rfed-d liḥala-nsen, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, xaṭer kečč d Ameɣlal, d tazmert-ik i d-irefden, ay Ameɣlal. I di lewqat-agi, rfed kra n win yuḥwaǧen, i k-yuḥwaǧen tazmert-ik tameddit-agi, ay Ameɣlal. Alléluia. Alléluia. Donc, Kider Khider Tirgin, inak ẓall-d mon petit enfant Gaïa. Il parle pas. Donc, inak, je pense, akka i fehmeɣ, inak ur ihedder ara. Rẓiɣ ṛṛuḥ n teggugem akka di tudert-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella yella ṛṛay rrif-k mmi-k a gma, sers afus-ik di lewqat-agi, ad neẓẓal. Ad neẓẓal ɣef ṛṛuḥ n teggugem. Ilaq ad teẓrem aytmaten tiyessetmatin, tikwal llan lerwaḥ, d nutni i yellan derrière lerwaḥ n diri, sgugumen. Akka llan kra les esprits, ttaṭṭafen amdan, akka i wakken ur ihedder ara. Donc on doit briser, ad neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi, ma yella kra ṛṛuḥ n teggugem ɣef uqcic-agi. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ad k-in-ttẓalleɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, rẓiɣ ṛṛuḥ n teggugem illan, ṛṛuḥ n teggugem, umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad iffeɣ uqcic-agi, ad t-tserrḥeḍ. Umreɣ axaṭer aqcic-agi ad ihḍer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-inṭeq. Serrḥeɣ imeslayen seg imi-k, serrḥeɣ imeslayen seg imi n uqcic-agi. A Baba Ṛebbi, efk-as-d imeslayen sɣur-k di lewqat-agi, ay Ameɣlal, i wakken ad d-ihḍer, i wakken tiggugem-agi ad truḥ, a Sidi Ṛebbi, ad teɛfuḍ kra n lwert, rẓiɣ kra n lwert, kra iciddi, kra n leɛqed yettwaxedmen ɣef uqcic-agi, neɣ daxel n twacult-agi, je le brise maintenant. Rẓiɣ kra n la malédiction, kra n lwert n leɛqed yettwaxedmen. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ ad ifessex. Kra n tewwurt yeldin daxel n twacult-agi ad tettwafessex. Ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, imeslayen seg imi n uqcic-agi. A Baba Ṛebbi, ad d-icehhed i lɛaḍima-inek, au nom du Seigneur Jésus. Au nom du Seigneur Jésus. Tu vas parler au nom du Seigneur Jésus. Rriɣ imeslayen seg imi-k, au nom du Seigneur Jésus. O rabashakaramasai. Kirimine sindo forina mahai. Iramada shakarino sonto kurabahai. Iyaramasanda fairi kiya bahai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jeǧǧiga Sara, inna-k ẓẓal-d fell-i, inna-k fecleɣ spirituellement. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in facal di ṛṛuḥ n wetma-tneɣ Jeǧǧiga di lewqat-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tu vas la bénir, tu vas l'encourager dans ces moments, Seigneur. Sidi Ṛebbi, teẓriḍ, a Baba Ṛebbi, facal-agi, rriɣ-ak-in akk tudert-is, rriɣ-ak-in tarwiḥt-is, ǧessa-ines, kra n wanda s-d-yusa facal-agi, ɛeggu, kečč i yellan, kečč i yeẓran ssebba n facal-ines. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ixelqen deg-s un réveil spirituel, takayt di ṛṛuḥ, ad tuɣal ɣer irebbi-k, ad tuɣal ɣer lmeḥḍar-ik, ad tuɣal ɣer wawal-ik, ad tɣer awal-ik, ad teqqim di tiltin-ik. C'est la présence de Dieu, Sidi Ṛebbi, d tiltin-ik i yesserwayen, i d-irefden di ṛṛuḥ. A Baba Ṛebbi, burkeɣ wetma-tneɣ, refd-itt-id di ṛṛuḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je t'encourage, a wetma, iwakken ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. D acu i d-ittawin facal, aytmaten, tisetmatin, di ṛṛuḥ? Mi ara nesseɣres ɣef tara i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. Ahat ur ɣɣareɣ ara la Bible, ahat ur ttẓallaɣ ara, ur ttɣimiɣ ara di lmeḥḍar n Sidi Ṛebbi. Icemma, cemma ad nxetti. Am isufa, asafu, aytmaten, tisetmatin, yeḥwaǧ asafu i wakken ad yeqqim yecɛel, yeḥwaǧ ad yili daxel tmes. Times-nni, aytmaten, tisetmatin, ur tezmireḍ ara, lḥamu-nni ur tezmireḍ ara ad t-id-tawiḍ spirituellement, ma yella ur tezmireḍ ara ad tili tbeddeḍ, ur tefciḍ ara, ma yella ur tettɣimiḍ ara ɣer tmes-nni, lḥamu-nni n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tettɣimiḍ ara la présence de Dieu. C'est la présence de Dieu i d-ittawin lḥamu. La présence de Dieu ranime la flamme, la flamme spirituelle qui est en nous. La présence de Dieu nous donne un réveil spirituel, ranime notre foi. Donc on a besoin de retourner vers la présence de Dieu, dans la lecture de la parole. Ad nuɣal ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, ad nɣer awal n Ṛebbi, iwakken ad d-nerfed iman-nneɣ. Donc je t'encourage, a wetma, uɣal xdem, uɣal sɛu des habitudes akka, ad teɣreḍ awal n Ṛebbi, ad teẓẓalleḍ, qqim di la présence de Dieu, d acu ad d-irefden iman-im. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Donc, ma llan, donc, Naomi chérie, grand shalom, enfant de Dieu, sois richement bénie dans le nom puissant Jésus. Amen. Soyez bénie aussi, ma sœur. Amen. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Donc, Mesɛudi Arezqi, inek a gma Muḥ, azul, soyez bénis, azul a gma. Alléluia. Bénis notre sœur, que sa communion avec toi soit une relation quotidienne. D taẓallit i d-iẓul gma-tneɣ ɣef wetma-tneɣ-nni i yuḥwaǧen, i k-yennan fecleɣ, donc yenna-ak Sidi Ṛebbi, barek wetma-tneɣ, i wakken ad tesɛu lɛilaqa, ad tesɛu d taẓallit i d-iẓul gma-tneɣ, yenna-ak ad tili une relation quotidienne, yal ass, akka ad tesɛu assaɣ. Ay atmaten, on a besoin de cette relation, une relation quotidienne, mačči merra merra ad qqimeɣ, merra merra ad ẓẓalleɣ, merra merra, ma yella sɛiɣ tagnit, bien sûr, ad mlileɣ d waytmaten, peut-être ahat ɣelq l'église, mais zemreɣ ad mlileɣ d gma, d wetma, akka, dans un lieu, neɣ peut-être deg uxxam. Donc, tuḥwaǧeḍ akka ad teẓẓuḍ iman-ik, acu i k-yefken ad d-terfeḍ tarwiḥt-ik. Donc, ay atmaten, wid yesɛan des possibilités wakken ad mlilen, akka, pour s'encourager mutuellement, ad teqqimeḍ d wetma-k, ad teqqimeḍ d gma-k. Donc, ad truḥem, ad teɣrem awal n Ṛebbi, ad tẓallem, ad d-akin-ak si Yasuɛ Lmasiḥ, anda llan sin nnejmaɛen ɣef yisem-iw, lliɣ gar-asen. Donc, il faut chercher toujours quelqu'un, akka d wa teqqimeḍ, une sœur, ma yella tesɛiḍ tajaret-im, neɣ tesɛiḍ une sœur quelque part, tu prends attache yid-s, akka, siwel-as, ini-as bɣiɣ, akka, ad temyencouragimt, ad teẓẓal yid-m. Donc, c'est important, neɣ un frère. Donc, c'est important, ay atmaten taysetmatin, la communion, d acu i yernan tazmert, lǧehd. Alléluia, alléluia, alléluia. Donc, ay atmaten taysetmatin, wid yeḥwaǧen taẓallit, aql-aɣ, on est là pour les prières-nwen. Sidi Ṛebbi, vraiment, ad d-isers afus-is akka ɣef lmeḥwaǧat-nwen. Donc, si leɛḍil, ay atmaten taysetmatin, ad nsel yiwen ccna, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ay atmaten taysetmatin, ad nwali ccna-agi. Alléluia. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi n zman. Ameɣlal yezmer i kulci. Ay Illu-iw ameqqran, tamuɣli-w ar ɣur-k. Ay aḥnin, ay aneslak, d ttkal-iw fell-ak. Asirem-iw ar ɣur-k, d kečč kan i d amsellek. Aql-iyi zdat-k, tarwiḥt-iw tessaram. Umneɣ nedheɣ yes-k, ay Illu-iw ay anezmar. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Yezmer, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Yezmer, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi n zman. Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. D anezmar, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi n blal. Sɛiɣ Ṛebbi nezmer, Ameɣlal yezmer i kulci. Keččini d leɛmer-iw, ur tama-k steɛfayeɣ. Fecleɣ kečč d lǧehd-iw, yid-k ma ad qqimeɣ. Dima treffdeḍ-iyi am lbaz i ttafgeɣ. Amecwar n tudert-iw, yid-k ad t-kemmleɣ. Ur zmireɣ ur ttḥessiɣ, sɛiɣ-k ma ttmuquleɣ. Keččini d tazmert-iw, ay Illu acḥal i k-ḥemmleɣ. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneflan, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, Ameɣlal yezmer i kulci. Alléluia, alléluia, sɛiɣ Ṛebbi anezmar. Akka ccna-agi d-necna akka akked twacult-iw. Anisa, Racid, Dasin, nesɛa Ṛebbi Ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi. D ṣṣeḥ, Ameɣlal Sidi Ṛebbi d anezmar, ay atmaten. Ulac ayen umi yuɛer akka, ulac ayen yuɛren fell-as, yezmer i kulci. Alléluia. Donc, sɛiɣ un sujet de prière d aneggaru, ad t-id-neṭṭef. Wetma-tneɣ, donc nesɛa des sujets, nkemmel kra les sujets. Donc, nesɛa wetma-tneɣ, donc, Naomi Chéri. Nek, priez, s'il vous plaît, pour la famille de notre sœur Noura, Noura. Donc, c'est une famille, Noura, d yiwet, Tawacult-is, yenna-ak Nora qui est partie au ciel, yenna-ak Nora-agi tuli ɣer igenni, yiwet n twacult. Afin que notre Seigneur Jésus-Christ donne la patience et de la puissance à ses enfants et son mari de passer cette épreuve. Donc, tameṭṭut-agi-nni teǧǧa-d dderya, teǧǧa-d argaz, donc tuli ɣer igenni, yenna-ak ẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-iɛezzi. Le Seigneur va leur donner, va les consoler au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ la douleur-agi i d-tedder twacult-agi, twalaḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Vraiment, taswiɛt-agi iweɛṛen, ama f urgaz-agi d dderya-ines. Vraiment, Sidi Ṛebbi, dans ces moments, Seigneur, tu vas leur donner, Sidi Ṛebbi, la consolation. D kečč i yettɛezzin, ay Ameɣlal, d kečč i yettṣebbiren. A Baba Ṛebbi, amdan ur yezmir ad ixdem acemma, mais ṛṛuḥ-ik, Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-innalen, d kečč ara ten-iṣebbren dans ces moments difficiles, tu vas les encourager, ad sen-teṭṭfeḍ afus, ad ten-tɛiwneḍ dans ces moments difficiles et dans cette épreuve, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-ffɣen di teswiɛt-agi, Sidi Ṛebbi, ad sɣelben ama ɣef tugdi, ama, Sidi Ṛebbi, ɣef facal, ama d ɛeggu, Sidi Ṛebbi, ama d imeṭṭawen-agi, ama d lǧerḥ-agi, d kečč ara ten-yesseḥlun, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Awi-d aɛezzi daxel n twacult-agi, au nom du Seigneur Jésus. Donc, Lila Ḥelfawi tenna-ak ẓẓal-d, tenna-ak ẓẓalet-d, priez pour ma famille pour débloquer la situation. Donc, nettẓalla ɣef wetma-tneɣ, donc, tenna-ak bɣiɣ ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi va débloquer sa situation, wetma-tneɣ tesɛa tawacult, donc on va prier pour sa famille, akka pour son regroupement, akka tawacult iwɛer, ma yella tettidir, wetma-tneɣ tettidir di tmurt, lwacul-ines berra. Ad nẓer Sidi Ṛebbi, ad wen-d-illi tiwwura, ad ken-yesdakkel, a Baba Ṛebbi. Rriɣ-ak-in wetma-tneɣ Lila Ḥelfawi, a Sidi Ṛebbi, ger ifassen-ik, ay Ameɣlal. D kečč, a Baba Ṛebbi, i yettellin tiwwura, tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq, tawwurt i tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad tt-ildi. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, wetma-tneɣ, wwiɣ-ak-tt-in, ɛlaḥsab lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik. Di leɛnaya-k, lli-as-id tawwurt i wakken ad tefreḥ, i wakken ad tesdakkeḍ tawacult-ines. Kra n tewwurt iɣelqen, kra n blocage i d-illan daxel n twacult-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-ilin tawwurt. A Baba Ṛebbi, barek-itt, barek wetma-tneɣ, barek tawacult-ines, arraw-is, argaz-is, akk tawacult-agi nerr-itt-in gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. Sers-d afus-ik, sers-d, ay Ameɣlal, i wakken ad tbeddleḍ liḥala n daxel n twacult-agi. Ay Ameɣlal, ur ttaǧǧa ara, ur ttaǧǧa ara tawacult-agi di liḥala-agi, mi ad d-greḍ afus-ik, ay Ameɣlal, ad tbeddleḍ taswiɛt-nsen. Halleluya, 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 halleluya. Halleluya, halleluya. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi, aytmaten, d aneggaru, ad wen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt n wass-agi, puisque walaɣ aṭas les sujets, donc ulac les sujets de prière. Donc, tanemmirt-nwen, aytmaten, taysetmatin, i wid i d-iqqimen di lewqat-agi. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Sidi Ṛebbi. Ar tikkelt nniḍen. Alleluia. Ttafeɣ iman-iw yid-k, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Ttɣummuɣ di leḥmala-inek, tarwiḥt-iw ɣur-k i testeɛfa. Ttafeɣ iman-iw yid-k, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Tqebleḍ yes-i, terriḍ-iyi d mmi-k ɛzizen. Terriḍ-d ddehn-ik ɣur-i, tefkiḍ lehna i yixef-iw yeɛyan. Ass-a tferḥeḍ yes-i, tefkiḍ-iyi d mmi-k ɛzizen. D yid-m ara